Chini bwsarok se ma pori glak kha, omo hai obosta wng kha. Hingke chwng ba bahai khe chai sinai. Oro nok bara ri, hingke chwng para amchai ma thangnai bwle, hingke para amchai no tamo khlainai. Chini kwpal se hamliya. Tarpore chwng tongo nong logi, aswk no ta uanadi. Chwng nongni logi tongnai, nong norom paite uthok rwna bagwi chwng tikla. Wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo, nini tamni sanai 12 jat ni bisingo 10 jat hino chwng tongo chini o bazar o. Hwnkhe tongo, hwnkhe chwng halwi tongmani kwchang kwchang khe military bilti warning rwkha. Obo to city ni lama wngnai, norok oko khaidi. Uthok di. Lahar gana go ta asuk di. Ta asuk di, oro jam wngo. Hwnkhe norok di hwnkhe chwng tam khaikha chwng khnaliya. Hwnkhe borok tarik rwkha, tarik rwma phano chwng a tarigo bo chwng achukha. Hwnkhe just borok phai 11 tarigo jokhon tarik rwmani a tarigo phai borok uthok paikha. Chwngno chini kuno deher bo touch khaiya, mwkhwtwng bo touch khaiya. Just borok bukhuk bai sa je nong mwkhwtwng norok sorogwi bachadi. Hwnkhe chwng bacha baikha. Bachaui jokhon tei borok o ha rokno wakharwi kwlangkha lamani. Lamani ha wakhar kwlangkha hwnkha khe chwng haino hai borok thampi khe achuk phikha. Hwnkhe achuk phima pore hwnkha khe tam khaikha tani dino hwnkha khe chwng mane teisa kharap khaino kita kinino hwnkhe chwng chini club no chubachu ma sankha. Hwnkhe chubachu sankha hwnkha khe borok chwngno sakha je phaidi yang bridge ni o lama o chini club bwskango no achuk rwmani hwnwi achuk rwkha. Hwnkhe achuk rwma pore hwnkha khe tabuk aaj porjonto 10-12 din motono chwng phalwi tongmani je chwng manwi mwkhwtwng to phalwi maya to chwng bongno bo complain rwo ta, chwngno kisa help khaidi, chwngno mane dogan teisa oino jaga rok rwdi, chwng oro phalwi maya, chwng tamkhe nok bara rwnai, tamkhe chwng bwsa pori rwnai, tamkhe chanai, amo hai je jaga chwng lama o 10,000 phalo, o jaga chwng 2,000 twi phano phalwi maya, norok mokol bai bo nugwi tongkha borok. Au, abo to chwngbo nugwi tongo, hai phano aste aste borok phai no thanda bai no achukdi, achugwi salka hothat khai o swkango saka borok norok khanani simi oro bazar ta achukdi. Sabo sabo? Mane chini club ni hoite no saka ta obo no club ni hwnkhe saka hwnkhe chwng phano tei proshno khailiya. Hwnkhe tamni karonwi mane chwng ta achukdi hinwi sajak. Hai, hwnkhe hai hinwi saka hwnkha khe joto bo swngkha na hai phano norok oko oro no uthuk thani norok borok phalnai phalnai chwng sai maya chwng tabuk oro gari rok tongnai. Hwnkhe borok sa phano chwng miya bongni kok bo khnaliya, miya bo achugo, hwnkhe tini bo achukmani miya bo, hwnkhe miya jokhon tei achuk phuru hwnkhe phai sapaikha borok sanjo jora thik 5ta, 5:30 digi bo nongno saya da, omo hai khe ta achukdi, uthukdi. Tini achuk achukha, khana simi ta achukdi. Hwnkhe chwng borok phalnai. Chini thai bor jaga bo. Acha, chini rang rok le, rang rok le. Abo to rang ni kok to mane na borok, 2 din to agi to 20 taka khe nao. Agi to guard tongmani. Je loko bike, scooty, nini riska ni bagwi borok, aboni hwnwi borok chini thani 20 taka khe naharo. Mane, hwnkhe abo to chwng thik ase, chwng jaga manwi chwng phalwi mankha khe 20 taka rwnani bo kunu kotoi, mane kosto wngya. Tangwi o je chini manwi phaltini jate borok rok bo phaiwi sujog subida khaiwi twlang mana bagwi ta. Hwnkhe nwng bike, scooty phaikha khe abo bo jam wngo, abo paithago o jaga ta phaldi mani yagulo kaisa swk jaga rogo norokno achuk rwnani abo hai kok abo hai kok saya. Sama hwnkha khe chwng proshno swngwi bo borok chwngno answer rwya. Tamni karonwi chwngno oroni bachadi. Hwnkhe chwng tobo miya bo kok khnaya, tini bo kok khnaya, chwng achugo. O ha to sorkarni ha. Jotoni no odhikar tongo. Hai hinwi chwng tini bo achukha, tini hwnkhe borok mane tin char jona nungwi paiwi, "Ei, tamo gari tonbaiya oro, o gari," mane oro gari oko je garage tong bwla, a gari garage ni oro go thangwi sao ta, mane chwngno to kunu phai torsa to khaiya ko, sao je norok tangwi chini kok khnaya, oro gari line khe tonbaidi hinwi saya da, tini tonya, khwnani simi phungni simi tonwi rwbaidi oro. Tai orogo ma phaliya. Lama rogo wa khadi. Abo haino borok sai thango. Ga sai thango chwng, mane chwng tobo chwng je mangso, phalnai berma, phalnai mwkhwtwng, phalnai joto chwng ekoto khe salaikha. Borok to hai saphano chwngno biyang thanai. Chwng ba bujagwi tokjagwi phano oro phano abo to chwng. chwng o khoksa khoknwi bagwi achuk ma tongmanai kho. Chwng chubachu nainai phano chwng tabuk chini je dos no chwng help sankhe se chwng chubachu manai, chwng sanlainai hwnwi chwng o jukti simi. Paithago norok no jaga ta achukdi hinmani yago norok pal khai club bai tei waisa meeting rok ada meeting khaiya. Borok bai kok sanani moton ya. Borok khe to kisa. Acha, last tamo nok tamo nai? Chwng tabuk naio je chwngno khai khai chwngno o chini o mangso phalnai, a phalnai, berma phalnai, kunu nini ani hwnyaui joto jat nino chwngno thai kaisa chwng nai. Oro jaga? Chwngno o jagani uthogwi oino jaga chwng khainai. Bazar uthokdi hino. Chini somosya obono, chwngno bazar uthokdi hinwi hino. Sabo hino o bazar? Club ni borok rok. Age to club ni borok rok. Age he club ni borok rok no achukdi hinwi sa ro. Achukdi hinwi borok no jaga rio. Hwnkhe tabuk borok no uthokdi hino ba. Tang de. Sido borok tangwi chwngno uthokdi hwn. Rang bo nai tongo borok 20 taka khe. Daily no. Daily no achugwi bo mario, achukya bo chwng mario. Club no. Club no. Tabuk khe achuk. Hwnkhe sapta kaisa achukya, sapta kaisa rang hisab khai mario. Mas kaisa achukya khe mas kaisa ni hisab khai chwng rang mario. Salo 20 taka. Salo 20 taka khe. Norok no lahar achukmani tabuk o jaga achuk rwkha, phiya ba norok tabuk o jaga club achuk rwmani yagulo paithago norok no o jaga norok no ta phaldi no, ta norok tabuk chwngno ta phalde. Norok oro bazar uthokdi abdi hinwi sao, hwnkhe chwng khe bo jaga phalwi chanai. Acha, borok no sabla oro achuk rwnai norok no oro achuk di. Borok no borok oro achukdi hino, borok tabuk bazar uthogwi rinai abdi hinwi sao ta. Hwnkhe chwng khe bahai khe chanai ba, chini bwsa bwtwi no chwng bahai khe pori rwnai, bahai khe room bara rwnai, bahai khe ba chwng chanai, bahai khe gas danai, bahai current bill rwnai. Chini bwsale daily no se college thana nango, daily no riska bara nango, pocket khoros nango, khata kolom nango, dress mres pai rina nango, hwnkhe chwng o rang rok khe boroni phainai chini. Chwng manwi sima phalya hwnkhe, bazar sima achukya hwnkhe. Tai se chwng o jaga o bazar bo aswk choliya. 2000 ni mal tukha hwnkhe 1000 si phalwi maya. 500 se kun mote 500 kadrop rok se phalwi mano. O mwkhwtwng rok pura nosto wng thangkhe, wngko sogwi rok thangkhe chwng pura khibi maro hwnkhe ya, buji karai le yaphang susi kaya, abo hai rok wng thango. Hwnkhe chwng ayang sorok saka o achuk phuru le je jaga 2000 ni mal tukhe chwng tei 500, 300 hakhe ba chwng lab ma rwgo. Oro le lab karwi le yaphang susi kaya sini. Hwnkhe chwng bahai khe cholinai. Taisa obo haini bisingo se chwngno tabuk oroni bazar uthokdi, obo hai hinwi hinjago. Borok thangni khe nono tamo? Chwngno kunu borok omtwi jaga thani bo hin saya, bazar uthokdi, obo simi sao. Club ni borok rok? Club ni borok rok. Borok ba ma chanai, ma phalnai. Hwnkhe chwng oro bo ma phailai, oro bo ma phaiya, hwnkhe chini upai le tamo wng sinai. Pura chini puji bazar se pai thangbai kha. Je jaga 5000 mal tukha hwnkhe pura 2500 loss. Hwnkhe yaphang karwi le uko suji phayang thango. Hwnkhe chwng bahai khe bosongnai ba. Oro mangso hoite je berma, jotono mo hai khe loss wngwi tongo kha. Mwkhwtwng to chwng paiya hwnkhe khibi manai, muya khukjak rok tong ma khibo bo. Khali se maya hwnkhe customer se phaiya. Yang besar bwla bui bazar nukya. Aboni bagwi. 1 tarik, 2 tarik hwnkhe nok bara sanai. Private master bo nwng nini bwsa poriri tongwi nwng master no nwng rang riya. Chini bwsa rokno chwng tabuk. Chwrai to chini bwsa rokno chwng tabuk riska bara rohorno susi siniya bo rang. Omo hai kulokya. Omo hai tongkha to obostha. Room bara bo bahai khe rwnai. Hatani master pori rwo. Chini obostha wngwi tong. Hwnkhe rang thimote riya khe chwrai rok gabolo pura watwi phaikhe bo obo pura. মানে কি কইতাম, চলতে পারতাছি না। তো ক্লাবের লোকগুলা আজকে মানা করছে? আমি এটা শুনছি না, মানা করতে পারে, শুনছি না আমি, আমি কেরে আসলাম না, আমি এই 6টা, 5:30, কেমনে বুঝব? আগে বলে, আগে একবার কইছে বলে, মানে আপনার হ্যাঁ, একবার তো কইছিল। আমি শুনছি না, মানুষ কইতাছে যে তারা সব কইতাছে যে এনো বলে বন্ধ দিত না। এখন যদি আপনাদের এই জায়গা না বইতে কোন, আপনার কোন জায়গা? আমরা কোনো, আমরা ব্যবস্থা করব, তারা কাটা ব্যবস্থা করব? সরকার ব্যবস্থা করে দিব, যে আমরা কই বমু? তা আপাতত ওখানে না হলে আমরা উপরে যাবো। হ্যাঁ। এখন ব্যবসা কেমন হচ্ছে? আগে তো রাস্তা আসলে একটুকু ব্যবসা নাই, নাই। হ্যাঁ, একটু বইলে ব্যবসা হইতে পারে। আমি এটাও কইতাম না যে ব্যবসা মানে হইতো না, হইব। কিন্তু সবাই আমরা বইতে দিত না, তো আমরা কই ব্যবসা করব? শুনছিল ক্লাবের লোকগুলো মানা করছে এখানে। হ্যাঁ, শুনছি, আমরাও একজন দুইজন কয়ে গেছে যে তোমরা আর বইতে পারতো না, কালকা থেকে না করে দিছে। আমি কিন্তু মনে, আমি নিজের কানে শুনছি না, আমি কেমনে কমু? আমি আইছি 5:30টায়, তখন বলে সবাই কইয়ে গেছে যে এনো বন দিত না। তারপরে দোকানদারে কইছে কালকাতে এনো মা বন দিত না।